เวลาខ្ញុំមានបងប្រុសពីរនេះហើយនឹងប្អូនស្រីម្នាក់អូខេទី 2 my parents អញ្ចឹងmy parents យើងគួរដាក់អីទៅ my parents ហ្នឹងគឺមិត្តភក្តិរបស់ខ្ញុំឯងអូខេអញ្ចឹងទី 1 I have two brothers and sister អូខេហើយខ្ញុំមានបងប្រុសពីរនេះហើយនឹងប្អូនស្រីម្នាក់អូខេទី 2 my parents អញ្ចឹងគេទីគេទីឲ្យមួយហើយបើថា have have ហ្នឹងប្រើមួយ I okay អញ្ចឹងទី 1 I have two brothers and sister អូខេហើយខ្ញុំមានបងប្រុសពីរនេះហើយនឹងប្អូនស្រីម្នាក់អូខេទី 2 my parents អញ្ចឹងគេទីគេទីឲ្
រៀនភាសាអង់គ្លេសនៅពេលល្ងាចអូខេអង់គ្លេសខ្លះគឺថ្នាក់ក៏បានតែរៀនភាសាអង់គ្លេសដូចក៏មករៀនភាសាអង់គ្លេសហ្នឹងអីវិញនេះគឺពេលល្ងាចអូខេតោះឥឡូវការបំពេញចន្លោះរបស់យើងគឺចប់ហើយអញ្ចឹងយើងចូលកន្លែងទី2 Talk about your school អូខេការជជែកគ្នាអំពីថ្នាក់រៀនរបស់អ្នកអូខេអញ្ចឹងកន្លែងនេះគឺដាក់ទីមក Our school is fantastic fantastic នេះគឺអស្ចារ្យអូខេមានន័យថាថ្នាក់រៀនរបស់ពួកយើងនេះគឺអស្ចារ្យណាស់អូខេ It has okay it has six classroom okay ប៉ុន្តែវានេះគឺមានគ្នាចំនួន6អ្នកអូខេ We have 10 students in our class okay ហើយយើងមានសិស្សចំនួន10អ្នកនៅក្នុងថ្នាក់រៀនរបស់យើងអូខេរបស់ពួកយើង We have 10 students in our class okay ចាប់ប្រហែលអញ្ចឹងអញ្ចឹងបើសិនយើងនៅក្នុងថ្នាក់របស់យើងយើងដាក់ទៅថា our school is very good អញ្ចឹងទៅឬក៏ our school is friendly អញ្ចឹងទៅតាមថ្នាក់រៀនរបស់ពួកយើងគឺរួមរយៈតៈអញ្ចឹងណាអូខេមាន we have seven student in our class អញ្ចឹងទៅ we have five student in our class អញ្ចឹងទៅអូខេអញ្ចឹងយ៉ាងនេះ it has chain classroom or seven classroom ចឹងតែអូខេតោះឥឡូវយើងចូលដល់ទី3 question and answer សួរហើយនឹងឆ្លើយសំណួរអូខេសួរនឹងឆ្លើយទី3គេឲ្យយើង make the question and answer អូខេភ្ជាប់សំណួរនេះជាមួយនឹងចម្លើយអូខេនេះសំណួរគេដាក់1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6ហើយចម្លើយគេមានបណ្ដាមាន A B C D U I ចឹងណាតែពេលមួយនេះគេទីហមឌីហើយហើយចឹងថា5ទៀតតោះឥឡូវយើងធ្វើទាំងអស់គ្នាទៅតោះឥឡូវទី1ខ្ញុំអានមុន How is your mother តោះបណ្ដារបស់អ្នកហ្នឹងសុខសប្បាយទេអូខេ How is your mother ចឹងបើយើងចង់សួរលោកប៉ាវិញយើងក៏ដាក់ឈ្មោះ father ហ្នឹង How is your father ចឹងណាបើសិនសួរបងស្រីយើងដាក់ How is your sister ចឹងទៅពេក How is your grandmother ចឹងទៅតើនិយាយរបស់អ្នកសុខសប្បាយទេអញ្ចឹងដល់ពេលគេឆ្លើយសាឌីនេះគេឆ្លើយថា She's very well thank you គាត់នឹងសុខសប្បាយទេអូខេអរគុណហើយអូខេ very well ហ្នឹងយើងដាក់ថាយើងបកថាសុខសប្បាយទេសុខសប្បាយធម្មតាទេអូខេតោះឥឡូវទី2ទី2 what's your sister job បើថាតើបងស្រីរបស់អ្នកហ្នឹងធ្វើការអ្វីអូខេអញ្ចឹងតើអ្នកទាំងអស់គ្នាមើលគួរដាក់ទីម៉ានទៅសំអូខេចាំប្រណៃ F ថាសួរថាបងស្រីរបស់អ្នកហ្នឹងធ្វើការអ្វីអញ្ចឹងគឺថា she is nurse បើថានាងគឺជាកលិននៅបឋមការណាស់ហ្នឹងគឺកលិននៅបឋមការអូខេតាមមកទៀតទី3 How old are your doctor okay អញ្ចឹងថាតើកូនស្រីរបស់អ្នកហ្នឹងគឺមានអាយុប៉ុន្មានឆ្នាំអូខេ How old are your doctor អញ្ចឹងបើសិនជាយើងសួរកូនប្រុសយើងដាក់សាន់មក How old are your son អញ្ចឹងថាកូនប្រុសរបស់អ្នកហ្នឹងមានអាយុប៉ុន្មានអញ្ចឹងកន្លែងនេះកូនស្រីគេសួរថាតើកូនស្រីរបស់អ្នកមានអាយុប៉ុន្មានអញ្ចឹងចម្លើយទីម៉ានអ្នកគ្នាចម្លើយគឺទេមែនអូខេចម្លើយគឺទីអាអ៊ីអូខេ They has 10 and 15ពេលនេះថាពួកគេមានអាយុ10ឆ្នាំហើយនឹង13ឆ្នាំអូខេអញ្ចឹង doctor នឹងមាន S អញ្ចឹងកូនគាត់មានអាយុ10ឆ្នាំមួយហើយនឹង13ឆ្នាំមួយโอเคទី4 Who is Pedro โอเค Pedro នឹងពីណាគេ Who is Pedro តា Pedro នឹងជាណាគេអញ្ចឹងចម្លើយរបស់យើងចម្លើយមួយណាអ្នកគ្នាចម្លើយអសា B โอเค She student from Madrid โอเคអញ្ចឹង Pedro នឹងគឺគាត់នឹងគឺជាសិស្សដែលមកពី Madrid នឹងអូខេ
Madrid chmua ba ke te jeung bo prae te okay anchang kot keu chi sa dae mok pi Madrid nang okay noti pram where your office okay ta ka ja lai robor ne nang keu nau na where is your office okay anchang chamlai sa si it in the central of town where ta we nau khnong kana ti krong okay central of town nang kana ti krong nang okay chong krao ke what your surname ta chmua chmua chita robor nang chmua avoy okay anchang chamlai sa a ki smith okay smith my surname is smith okay ta ឥឡូវ យើង ចាប់ ហើយ អញ្ចឹង ក្រែង title script នេះ ក៏ listen and check the practice បាន ន័យ ថា ស្ដាប់ ហើយ ពិនិត្យ មើល នៅ ការ អនុវត្ត នេះ 1 2 3 4 5 6 នេះ តា ត្រូវ ខុស តា ឥឡូវ យើង ស្ដាប់ ទាំង អស់ គ្នា ណា ពួក គ្នា type script 4.10 okay questions and answers question and answer 1 how's your mother she's very well thank you okay 2 What's your sister's job? What's your sister's job? She's a nurse. Okay, she's a nurse. 3. How old are your daughters? Okay. They're 10 and 13. Okay, they're 10 and 13. 4. Okay. Who is Pedro? Oh, Pedro. He's a student from Madrid. Okay, he's a student from Madrid. 5. Why? Where's your office? Where your office? It's in the center of town. Okay, this center of 6. Town. What's your surname? What's your Smith. Surname? Smith. Okay. Chào bà hai nhỏ kia. Chẳng là cái toàn này bà toán nằm chạy làm xa tiết này bàn bị bị đòn thấy. Dường đáp nó dường đầm bay rồi đăng là ca pronunciation là ca trên xung lệnh kê chẳng đợi mà đại chẳng á. Họ prope nhóm tập bỏ pra kê chẳng dây lươn. Dây lươn chứng năng tiền chẳng mà dường tập bộ những người đáp bị tích tới. Cái cơ mà thế giới mình có gì ai sẽ đặt bàn chứ ta lấy sẽ đặt Tape script 4.10 Questions and answers Okay 1 How's your mother? She's very well, thank you 2 What's your sister's job? She's a nurse 3 How old are your daughters? They're 10 and 13 4. Who is Pedro? He's a student from Madrid. 5. Where's your office? It's in the center of town. Okay. 6. What's your surname? Smith. Smith. Okay. Chào bà hai nè thằng này. Ta lại tì bay bà dưỡng cứ chào bà hai chẳng ở chỗ tì buồn. Check it. Check in mà tôi bình nhận mơ. Ta... tick click nhưng khởi xen thêm mà là thuộc tick nhưng bớt xen nơi bị chiếu đã tạm thời khởi xen thêm bị chiếu đã tạm thời chứ là bị chiếu cái đã mập pì pì chạy mồi pì bảy buồn làm mồi bảy nhưng mà là không bị chiếu nó mình khó mồi chứ nhưng do nhưng thích đã trời chứ nhưng mà thì họ cái mối thả Mary children hay married children are married but it's con con របស់ married គឺ បាន រៀប ការ រួច ហើយ okay ដល់ ពេល ចំណាយ ដល់ ពេល អរ័យ ខុស នេះ គេ ថា married children are married okay អា នឹង គឺ ខុស ទេ ត្រឹម តែ ទេ okay តោះ ឥឡូវ ទី 2 តើ នេះ ថា ធ្វើ មើល ទី 1 ថា what your doctor name okay ta chmua con say bò nè nó chmua vậy thế thế thì pì sẽ là what your daughter name chẳng nên lại là tên bé kia thì mùi ok what your daughter name ok ta con say là bò nè nó chmua vậy ok chẳng chụp lại là tên bé kia thì mùi đây này dùng bạn dễ mà sẽ Okay, ta. Tiếp bay, what is your,
What is his job? Chẳng chấm lại trăm trái cứ lệch pì. Ừ, đăng ai tì pì. Chấm lại lệch bấy cứ lệch pì ní. What's his job? Ok, ta bộ bò bà con cứ chơi vui ai. Cứ chơi vui. Yeah. Thì buồn. They are from in Japan. Germany, ok. Germany, bà tẹ là món. They are from Germany. Chẳng chấm lại là tâm thấy cái lệch mùi. They are from Germany. Thì bộ kế nó một bì bà tế. À là món chấm lại tìm bì bì nó bị khó thế. Chấm lại tâm thấy cái lệch mùi. Ok. Thì pram. Their parents have house in London. In Bonn. Ok. Bonn nó chung một tí cọng kế thế. Their parents have a house in Bonn. Chẳng chấm lại là tâm thấy cái lệch mạng. Chúng ta tham tới cái lịch bì, ok. Ở tha bông mà đai là bỏ bộ kê đến cái mềm tia muối nơi khá nóng thì còn bồn, ok. Chẳng thì còn bồn, nhưng thì còn nơi tia kế nhưng mà đang là thế. Còn cái đại trình mùa tròn chẳng. Chúng ta đã tham tới cái lịch bì à, lỡ khó thế cho tao khá nế. Ok, lịch bộ muối. My brother have a good job, ok. Thì bì. My brother have a good job. Chẳng kể ở dương pra heo được hay. Ok. Chẳng là chất tâm lá là trăm trái cái lệnh mà nó ở cái này. Chẳng chấm lá là trăm trái cái lệnh mùi. Ok. My brother have a good job. Mà là bọn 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 nhóm cứ mình cả nghe là ở mùi. Ok. Tì trăm pi. Chẳng coi cái we have a lovely teacher. We have a lovely teacher. Chẳng gạo dân pra hay được hay đó. Chẳng chẳng mai tâm thấy cái lệnh mà đọc nha. Chẳng I, you, we để dân pra hay. Ok. Chẳng chẳng mai tâm thấy cái lệnh mùi. We have a lovely teacher. Này ta dân bố dân miền này lực rù mình nè đại cụ ở sở lạc. Ok. Chẳng đọc nâng hay đọc nha. Chẳng ok, ta là dân cho cái này nè, ta bọn này tích nè, cái này hay, mình chờ bà ta bọn này có bình chân được video dân đá hay hình chân, cái nhóm ta hình chân dân cho này từ ngọt cái này, cho ai ta bọn ta gọi đi nè. Reading and writing, ca an hay nên ca sử sẻ, reading ca an về writing ca sử sẻ. My best friend, mất phẹ ở đó, sinh thật nào, bọn ta bọn nhóm my best friend cứ mình phải đặt tên là phật này ngay. Ok, tìm mua gạo rồi là bà Anthony. Ok, Anthony này cái chung mua bà kê thế nè. My friend Anthony này cái chung mua bà. Check the new word in your dictionary. Bạn ha ôi bình đất mơ bị thay thay nhiều vốn bị thay thay lấy cái nào dictionary lấy cái nào vật chân nào cầm dictionary nhưng bảo tham dictionary nhưng bảo tham vật chân được cầm. Ok, tiếp bì ở những thế cái make photo in the past artists who are the people in the photo và lại chụp rụp thoát lấy cái nào phải này tập bọn nâng là mình đâu nâng chi tiền là nào lấy cái nào phải nâng vậy thay dần mở rụp thoát nhiều nè. Dùng mờ hai thấy chậm chọn mà tha trên là na chẳng hạn. Ok, hay lấy hiện trạng đã hết nữa cái này chẳng thật ngày sẽ chậm dừng bình chậm này này bởi vì phù hợp cái thời hiện trạng đã chẳng hạn hay tả lấy dừng ngày sẽ chậm bình chậm ta cái thời hiện trạng đã hết. Thầy sẽ dân được mình chọc này lại chụp mình đi. Hay bởi tôi mà tiết dân mình mở rụt thọt niệm chụp mọt nữa. Hay mình một bên cái này đi. Dân mình chọc này mình điện xảy. Ok, lời đọc bằng năng cứ chọc hay nào khả ní. Hay sẽ dân được mình chọc này mình điện thị buồn mà dân. Ok, nào tạo khả ní. Chân dân sẽ phần năng sốc. Trong chăm tết xin nào nơi video mình chọc này mình điện thị buồn. Ok, bài bài nữa ở cái này, bàn tay chỉ chọn cổ đó nữa, bà xin nhận ở cái này.
ឆ្ងល់មិនយូរក៏មិនចូលតាមចំណុចនេះអាច comment ក្នុង YouTube channel របស់ខ្ញុំឆ្លើយតបអូខេបាយបាយអ្នកគ្នាយើងជួបគ្នានៅពេលក្រោយទៀត